Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 23, yaitu sembahyang. Rukun Islam kedua, rukun Islam yang kedua ialah mendirikan lima kali sembahyang sehari semalam. Nah, jadi rukun Islam yang kedua setelah mengucap dua kalimat syahadat itu adalah mendirikan sembahyang sehari semalam itu lima kali. Nah, ini kewajiban kita nih, pinta. Jadi sebenarnya kewajiban lawan Allah tuh sedikit banar, pinta, sedikit. Rukun Islam itu kan lima. Yang pertama, mengucap dua kalimat syahadat. Nggih. Kalau kita mengucap dua kalimat syahadat, disebut namanya syahadatul Islam, bukan syahadat fit tasyahud. Itu rukun sembahyang, itu wajib di dalam sembahyang. Nah, syahadatul Islam itu wajib-wajibnya bagi orang yang memeluk Islam. Adapun kita abah Islam, mama Islam, kai Islam, nini Islam, datu Islam, ya kah? Kita kada wajib mengucap dua kalimat syahadat karena abah mama Islam. Disebut namanya syahadatul Islam. Pinta. Lain orang kafir masuk Islam, itu wajib mengucap dua kalimat syahadat, itu wajib. Kalau kita kada wajib, disebut namanya syahadatul Islam. Satu. Mudahan mati kita beriman, amin. Yang kedua, nggih, ada kewajiban kita, ulun lingkau, nggih, kena kita bulikakan kedua, satu, rukun Islam syahadat, yang ketiga, rukun Islam yang ketiga puasa. Puasa itu fisanati syahrun. Di dalam setahun, di dalam 12 bulan, ada kewajiban kita sebulan. Sebulan ya, yakni puasa Ramadan, saumu Ramadan. Mudahan sehat panjang umur, mudahan kita ketemu Ramadan. Amin ya Allah. Pinta. Setahun 360 hari. Tuhan pinta 30 hari atau 29 hari. Berarti kita kada puasa 330 hari. 12 bulan, sebulan Tuhan pinta puasa diwajibakannya. Berarti 11 bulan kita kada puasa. Tu gin setahun, setahun sekali ya. Sebulan ja lah pulang. Itu pun sebulannya kada pol jua. Ya kah? Kada nang sebulan, kada nang sebulanan puasa. Itu 3 hari matian. Itu kada paham tuh, orang ada makan sahur, ada berbuka. Jadi puasa tuh siang gitu nah. Kada nang siang malam kada. Nah, dinta. Jadi Tuhan tuh masya Allah. Nah, yang keempat, zakat. Zakat. Ibadah zakat ini ibadah setahun sekali. Haul kan? Dan sampai nisab. Beda dengan pajak. Kalau pajak itu yang penting setahun sekali. Mutur kul tuh biar bakalumbun ja hari-hari. Kada lagi menaksi sidin. Itu tatap pajak. Itu tetap. Kalau zakat enggak. Zakat itu satu haul, Dua sampai nisab. Itu ta. Yang kelima haji. Haji itu fil umri ziyaratun, zauratun. Seumur hidup sekali aja ke Makkah. Sekali aja behaji, sekali aja beumrah. Seumur hidup, seumur hidup. Mudahan haji umrah, amin. Mudahan ditolongi. Cuma haji umrah ini seumur hidup sekali. Itu pun diperuntukkan manistata'a ilaihi sabila, bagi orang yang mampu. Mudahan kita dimampuakan Allah. Nggih, mampu duitnya, mampu awaknya, mampu jalannya. Nah, dinta. Jadi bagi nang mampu. Jadi apanya lagi kita nah? Ibadah haji mendaftar belum? Gitu ta. Ibadah zakat, napa nang dijakati? Nang dijakati saban tahun napa kita? Paling zakat fitrah. Zakat fitrah tu seberataan ai nang zakat harta nah. Zakat fitrah tu kan zakat badan. Zakat harta. Inta. Kita kada ada zakat harta. Inta ta. Cari zakat iya. Itu ta. Ji, zakatnya ji, jar. Itu ta. Ibadah puasa setahun sekali Ramadan. Sahadat abah Islam. Berarti kewajiban kita nih kayanya sabuting ham, sembahyang lima waktu. Kita munnya tatinggal sembahyang ni nang apa nang dibawa ke Tuhan lah. Sama ini aja. Mudahan sarumah tanggaan, mudahan penyembahyang. Bayang. Itu pun nang lima ini asalnya berapa? Isra Mi'raj. Asalnya 50. Bah, kada Nabi Musa menyuruh Nabi kita minta kurangiakan. Sekali bebulik kurang lima. Sekali bebulik kurang lima. Sembilan kali bulik berarti sembilan kali lima, 45. Itu gin jar Nabi Musa, sekali lagi bulik. Sekali lagi habis. Kadada ulih-ulih pulang. Nah, jadi tatinggal lima. Cuma Tuhan mengurangi gawian, Tuhan kada mengurangi pahala. Tatap gawi nang lima. Lima itu kan satu sembahyang dibalas 10. Berarti lima kali sembahyang dikali 10, tatap 50. Tatap 50. Tatap 50. Tatap 50. Kan? Apa sehari di dunia nih, sehari di dunia sama dengan 1000 tahun di akhirat. Alfa sanatin. Gitu ta. Tepaling. Sehari di akhirat, sehari ya di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Cucuk di dalam kitab itu, urang kafir, urang kafir tu nah, inya kada sembahyang jua nah, kada sembahyang inya. Itu satu apa, satu hari bagi urang kafir sama dengan khamsina alfa sanatin, 50.000 tahun. Dimapa guru jadi ulihi 50.000? Karena dikali sembahyang. Kan lima sembahyang dikali 10, 50. Ya kah? Kemudian satu hari di akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Berarti 1000 dikali 50, 50.000. Bah, kada nambah ta. Jadi bubuhan nang urang kafir itu memberi maras pang, memberi maras inta. Jadi mudahan banyak mati nang baiman, Mudahan urang banyak nang mati mengucap dua kalimat syahadat gitu ta. Urang maksiat bataubat, urang kafir mudahan baiman, mudahan mati husnul khatimah. Itu nang dikehendaki Nabi Muhammad tu itu ta. Itu nang dikehendaki Nabi Muhammad tu itu. Jadi alhasil jaga sembahyang, jaga sembahyang, jagai pang sembahyang. Haji kada mendaftar jua, zakat napa nang dizakati, sahadat abah Islam, puasa setahun sekali, lalu kada sembahyang lah. Itu gin kada 50 kada, lima waktu aja. Lima waktu ja. Dan nang lima waktu itu kada mahaur-haur lawan gawian kita. Sembahyang juhur tangah hari. Kira-kira tukang adalah bagawi tangah hari, memasang seng, memasang hatap. Di bawah hatap gin istirahat. Urang bahuma gin urang pukul 12 tu istirahat. Intu, dede urang pukul 12 gaduh kambing. Pasti istirahat di bawah pohon kurma. Nah, ketika istirahat jaka sembahyang. Ya kah? Imbah juhur napa? Ulun lingkau pulang asar. Intu, nya asar nang tahual. Magrib. Magrib kada ada tahual. Magrib itu simpun sudah manusia. Intu. Ada nang duduk-duduk nang mahadang matahari tinggalam ja lagi. Pintol, bakso, gitar sabuting. Di mana kah andaknya ta? Apa ja kakanakan wahini ngapa ngarannya ta? Sunset kah jar? Nah, sunset kah sunrise kah ngarannya? Bahasa Inggrisnya tu kada tahu jua ulun ta. Jaka sembahyang daripada mahadang matahari tinggalam. Jaka baca Yasin. Ngalih jua manusia ni lah. Itu ta. Ini kada menyambati urang kada. Maingatakan kewajiban. Seharusnya ketika matahari tinggalam, seharusnya kita ingat kita ni gin tinggalam kaina. Kita ni mati. Kan? Cuma ngarih manusia diunjuki akal, cuma kada bapikir. Ujar Rhoma Irama. Gitu, ta. Diunjuki akal, cuma kada bapikir. Ya kalo, saban sanja tu nah, dudukan mahadang matahari tinggalam. Kada sadar kah saurang ni macangan tinggalam jua? Inta. Matahari ja kadada bisi kewajiban. Saurang ada kewajiban. Gitu, ta. Jadi sebenarnya kadada maaur-aur ta. Buktinya kawa haja dudukan santai. Ya kalo? Dua, Isya, Isya kada maaur jua Tuhan Isya ta. Isya tu takumpul lawan kaluarga di rumah, nang di kantor, nang di pahumaan, nang di toko. Maginnya di toko nyaman banget maurak sajadah. Gitu, ta. Jadi ulih karena itu kadada subuh, subuh maginnya apa nang maaur-aur bangun guring barataan. Gitu, ta. Nang malayur tu kada bangun nah. Gitu, ta. Dan guring itu lain gawian. Nah, nang ujian yang barat itu sembahyang asar. Asar itulah ujian yang luar biasa. Inta. Jadi sembahyang asar tu masya Allah. Cucuk sembahyang yang paling afdal adalah sembahyang asar. Jamaah yang paling afdal adalah subuh. Jadi subuh ini jamaahnya yang afdal. Kalau sembahyangnya asar yang afdal. Inta. Jumat guru, Jumat itu sembahyang dan jamaahnya yang afdal. Karena itu fardu ain gitu. Anu fardu ain kalau berjamaah itu selain Jumat fardu kifayah. Pendapat Imam Nawawi. Nah, sama itu. Jadi oleh karena itu jaga sembahyang. Mudahan sarumah tanggaan penyembahyang. Ada haja nang kada sembahyang. Ada haja nang kada sembahyang. Gitu ta. Kita belajar kitab Irsyadul Ibad. Di kitab Irsyadul Ibad itu ada jukung. Di jukung itu urang betiga. Satu penyembahyang, dua kada penyembahyang, tiga kambing. Lalu jukung ini handak tinggalam, handak tinggalam, handak karam. Entah itu ada angin, ada itu gelombang. Nah, yang salah satu tiga nih harus ada nang dibuang supaya dua nang salamat. Akhaffu dararain namanya. A, buang nang penyembahyang. B, buang nang kada penyembahyang. C, buang kambing. Ini kira-kira buang A, B, C. Menurut ilmu agama, ternyata di dalam kitab Irsyadul Ibad itu yang dibuang itu bukan kambing, nang kada penyambahyang. Berarti urang kada penyambahyang itu taharat. Nyaringi sadikit kambing. Kambing kawa aja disembelih. Itu tak. Kada ni, kada mawada kada jua. Maingatakan kawajiban. Hidup ni sekali dua kali akhirat. Dua kali akhirat. Dua kali akhirat. Itu tak. Dua kali akhirat. Munnya sudah bapijim kada sing bangunan, selesai kita. Kubur ai lagi. Inta. Kubur ai lagi. Cocok jar Luqmanul Hakim. Munnya kada percaya dimati, jangan guring. Karena guring itu dasanak lawan mati. Cuma bedanya guring itu bangun. Ya kalo, guring itu masih bahinak. Kalau mati itu selesai, kada sing bangunan lagi. Kada sing hinakan lagi, selajur pang sudah. Itu. Jadi mati itu mirip guring pang. Anu, hilang, hilang, hilang panjanak. Hilang. Itu. Nah, jadi oleh karena itu jangan tinggalakan sembahyang. Bahkan di antara dosa besar, di antara dosa-dosa besar itu di antaranya adalah tarkus shalah, maninggalakan sembahyang. Ulun belajar kitabun nikah di sekolahan di pondok Fathul Muin, I'anah. Nggih. Jadi babinian, padahi abah, jangan kada sembahyang. Mangapa garang? Karena mun urang kada sembahyang fasik. Apa kena mangawinakan anak? Kena jadi wali. Urang yang jadi wali, urang yang jadi saksi, itu kita imam kita Syafi'i lah, Syafi'i bukan Abu Hanifah. Imam kita Syafi'i lah, bukan mazhab Hanafi. Imam kita Syafi'i itu fasik kada bulih jadi wali. Kada bulih. Jadi saksi kada bulih. Apalagi jadi wali. Nah, jadi rasa-rasa ai nang hadir di sini. Ih, aku bisi anak bebinian. Ih, kena aku mangawinakan anak. Ih, kena aku jadi wali. Kada sembahyang lah aku. Kena nikahnya kada sah. Munnya nikah kada sah, kena berzinah anak. Bedusa anak malam Sanayan, malam Jumat. Kena anaknya anak kampang kaina. Ni umpama contoh manakut-nakutani nih. Ih, aku sembahyang. Nah, dintu pintar ngarannya bepikir. Cuma pian jangan jua gagal paham. Oh, aku kadada baanak bebinian, berarti kawa kada sembahyang. Oh, jangan. Lebih, lebih, lebih. Yuk, siapa nang bisi anak bebinian, jangan kada sembahyang. Lebih. Karena pian kena mangawinakan anak. Kada ini bujur. Karena urang yang kada sembahyang itu di samping dosa besar, ada beberapa perkara kena masalah itu jadi bentur. Di antaranya jadi wali nikah. Jadi wali nikah. Jadi berat sembahyang nih. Jadi alhasil sama ini aja, mudahan sekeluargaan, mudahan penyembahyang. Nah, kita lihat sambungannya. Kawajiban bagi bapak-bapak atau ninik-ninik. Bapak-bapak atau ninik-ninik. Mama kada tabuat kah, Guru? Nah, mama tu tabuat di bapa sudah. Lah, ninik tabuat kai. Mangapa jadi anu kada tabuat bapa lawan kai? Karena bapak lawan kai terkadang siang kadada di rumah. La rajula fid dar. Tidak ada laki-laki di dalam rumah. Ya kalo, laki-laki di luar rumah. Ya kalo, Nabi Adam diciptakan dari tanah. Lalu laki-laki itu gawiannya di tanah. Ya nang cari duit tadi teh, cari napakah. Dinta. Nah, lain bebinian. Bebinian Tuhan ciptakan dari tulang rusuk. Ya kalo, tulang rusuk tuh andaknya di dalam, di dalam awak gitu nah. Nah, dinta dijaga. Dinta bebinian tuh dinapakahi, bukan menafakahi. Nah, jadi anak itu tumatis banyak takawan mama, takawan abah. Pasti takawan mama. Oleh karena itu ada istilah al-um litarbiyah wal ab lil in'am. Mama itu tugasnya mendidik, maatur rumah, mendidik anak cucu. Memang abah pun ada kewajiban. Cuma kewajiban abah dulu yang garis besarnya lil in'am. In'am itu memberi makan, memberi minum, memberi pakaian, memberi tempat tinggal rumah, sandang pangan, papan. Itu kewajiban laki-laki. Itu teh. Itu kewajibannya al-ab lil in'am wal um li tarbiyah di kitab. Sama itu. Otomatis kan yang banyak bergaul lawan anak itu pasti mama. Ayo, ayo, juhur, juhur. Oh, ayo asar, asar, semuanya asar tong. Yuk, tong semuanya subuh tong. Siapa tuh? Mama yang paling berperan. Abah berperan jua. Berperan jua abah. Jadi munnya sarumah fardu kifayah ke? Munnya saurangan fardu ain. Ya kah? Abah kadada, mama kadada, umpat siapa inya? Umpat nini, umpat kai. Nah, kai nininya wajib tak? Wajib tak? Wajib tak? Nah, jadi kewajiban bagi bapak-bapak atau nini-nini menyuruh anaknya atau cucunya menyuruh apa? Menyuruh sembahyang jika sudah berumur 7 tahun. 7 tahun ni mumayyiz. Dirasa-rasa yuk bisi anak, bisi cucu. Ginta. Disuruh umur 7 tahun. Bahkan di dalam I'anah Fathul Mu'in itu amar-amarnya itu ma'at tahdid. Amar-amarnya beserta maancam. Jangan nyuruh wara. Ancam, ancam, ancam. Ancam. Ayo, ayo, sembahyang, sembahyang. Ikam mun kada sembahyang, kada kuunjuki apa? Sangu sakulah, kada kuunjuki duit, kada kuunjuki belanja. Ayo, sembahyang, sembahyang. Sembahyang. Wah, lima rakaat juhurnya. Mendangar kada sangu. Itu tak sembahyang inya. Itu apalagi ancaman nang bagus yo selain duit. Ayo, ayo sembahyang, sembahyang. Ikam mun kada sembahyang asar kada boleh main bola. Nya imbah asar main bola. Nya imbah asar besepidaan. Nya imbah asar bemainan. Ikam nya kada sembahyang asar, kada boleh turun bemainan. Sembahyang asar inya ancam, ancam. Itu namanya amar ma'at tahdid. Ancam. Dua sudah. Ancam dengan duit, ancam dengan kada boleh bemainan. Apalagi ancaman lagi. Ayo sembahyang, sembahyang, ayo, maghrib, maghrib, maghrib. Ikam munnya kada sembahyang maghrib, punya HP 3 hari ku ambil. Wah, empat rakaat maghrib. Sembahyang inya kada gegampangan, ancam-ancam. Napa lagi tak? HP sudah, duit sudah, kada boleh bemainan sudah. Ancam napa lagi? Pokoknya diancam lah. Nah, ditata. Jadi itu ngarannya amar ma'a tahdid. Kada boleh sama ini. Tang, sembahyang. Sudah, kada maunya. Kakanakan tu munnya kada kita menyatir, kita disatirnya. Jar urang bahari kakanakan tu ancak. Ancak kah? Ancak. Nang kita kaya itu apa? Satang. Nah, ancak tuh yang di belakang. Nah, jadi anak tuh ancak. Artinya anak tuh umpat kita. Jadi kita yang menyatir anak, kita nih satang. Urang tuha itu satang, anak itu ancak. Jangan tapaling. Jangan tapaling. Ni ujar anak iih. Ujar anak iih. Jangan, karasi, karasi, dikarasi. Kita maatur inya, jangan inya maatur kita. Gitu tuh. Munnya kita kada maatur inya, limpat 2 tahun manyusu aja masih. Sambil baduru, badiri inya manyusu. 4 tahun sudah masih nyusu aja masih. Nah, dinta. Nah, jadi umur 7 tahun suruh, wajib nyuruh, wajib. Gitu. Kalau sudah berumur 10 tahun, murahik nih. Tadi mumayis. Tiada mau sembahyang, maka bapak-bapak atau ninik-niniknya berkewajiban memukulnya. Memukul di sini memukul mendidik, bukan memukul mentakzib, bukan memukul menyakiti. Pukul telapak tangan, pukul pipi burit, pulas di talinga, jangan ditampar di muha, jangan dikacak di gulu, jangan ditampar di dada. Bahkan cara memukul pipi burit pun ada aturannya. Memukulnya jangan limpat pada bahu, jangan dintu tinggi banget. Sama ini aja tingginya. Dintu. Jadi memukul pipi burit tuh dintu aja. Nah, dintu aja. Dintu. Nah, dintu aja. Jadi memukulnya jangan limpat pada bahu. Ini gancang. Terabang anak. Itu, sama ini aja mukulnya. Han, ada aturan memukul. Ya kah? Dan memukulnya nggih sekali-sekali. Jangan racap kaya memukul terbang. Itu racap ngarannya. Tahu jua kada diracap. Jadi plang, betahan dulu supaya hilang padas. Baasa pulang plang. Itu pun di pipi burit tadi teh. Pipi buritnya munnya kandalnya tataguh sedikit. Nah, dintu teh. Jadi ada aturan memukul tuh ada. Aturan memukul tuh ada. Kada nang jadi agak, apalagi membunuh ampat ikung anak matian berataan. Itu lain kuitan itu. Singa aja kada memati ka anak, singa ta. Itu gila, stres ngarannya. Nah, gitu ta. Jadi umur 10 pukul. Dinta. Nah, ini bebinian ai, dangarakan bebinian, lalakian sama. Nggih. Ternyata, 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 nggih, anak mun handak baik itu adalah didikan kita. Anak lain ilung larut nang dilihat tiring, kamanakah inya, kahulu kah ditiup angin, kahulu ilung. Tahu jua kada ilung? Apa ilung bahasa Indonesianya ta? Apa? Hah? Kucing gunduk. Incing, incing, icing gunduk. Lah, punya ilung lah. Ilung, punya ilung lah. Ilung. Anak tuh lain ilung. Sembahyang kah kada, kalihat tiring, jangan. Jangan. Anak tuh ya kita. Nyia-nyiaakan anak sama nyia-nyiaakan kita. Bahkan ulun ada beisi kaidah, surga anak insya Allah surga kita, neraka anak neraka kita. Selangkah lagi neraka surga kita, kiaunya. Harau ka neraka berataan. Biar penyembahyang kita. Anak-anak, ada anak, ada cucu. Anak tuh iya kita, cucu tuh iya kita. Jadi munnya sayang lawan anak, sayang cucu, bukan unjuki duit aja, suruh sembahyang. Pukul, pukul. Pukul inya mun kada sembahyang. Itu memukul tuh sayang. Memukul tuh sayang. Memukul tuh sayang. Fil jalal itu jamal, finnar itu nur. Munnya kadada arwah mama nang tegas, Agama ni kada kegampangan. Nah, jadi ulun ulang bebinian lah. Kebaikan anak di dalam didikan orang tua. Nggih, didikan orang tua dua buting, muntung lawan tangan. Muntung lawan tangan. Jadi bebinian ai bagus haja Tuhan menciptaakan pian banyak muntung. Cucu cucu cucu, sembahyang sembahyang sembahyang. Nah, ngintu cucu cucu cucunya. Kada ada bungul bangsat atau bukit kampang tu lain. Itu lain. Ayo sembahyang sembahyang. Jadi bebinian langkar banar. Muntung tu nang di mana nih? Siapa kawan nih? Ikam jam 10 aja balik. Apa yang anu, HP kumpul, kumpul, kumpul HP. Jangan ada nang di kamarnya HP. Arwah mama ulun tu dintu biar. HP kumpul. Jangan, karena munnya di kamar kita getuk pulang HP. Itu, jadi HP itu dikumpul. Nah, di Bah, kada kegampangan, ada Umarnya di rumah tuh. Ada Umar, ada Alinya di rumah. Jadi memang sama itu. Itu sama itu. Jadi ulun ulang, ternyata kebaikan anak itu tergantung didikan orang tua. Didikan orang tua itu ada dua. Satu, jangan ampih memberi nasihat kepada anak, jangan ampih memuntungi anak, jangan ampih memadahi anak, sekalipun inya ganal tetap dipadahi. Terkadang lucu jua lah, cuma itu pang. Kita ni sekalipun beisi anak, di hadapan orang tua tetap kita ni anak, sekalipun kita dikiau abah sudah. Inta. Ulun paling sanang mun ada urang tuha nini-nini nggih betilpunan apa, "Nak, sambahyang nak lah, sambahyang nak, jaga sambahyang." Ulun paling senang pian nih madahi ulun sembahyang, ulun ni bisi anak bisi cucu sudah, berarti datu berarti. Jangan ampih datu ai memadahi anak, sekalipun anak pian sudah jadi kai. Jadi kalimat nang cucu-cucu tuh bagus banget. Inta. Yang kedua tadi tangan tadi. Jadi ada dakwah bil lisan, ada dakwah itu bil hal. Tangan itu hal. Tangan itu hal. Muntung itu lisan. Jadi ada dakwah bil hal, ada dakwah bil lisan. Kedua-duanya menjadikan anak penyembahyang. Tamrinan, jadi kitab tamrinan. Jadi ketika inya umur 7 tahun sudah sembahyang, 10 tahun sudah tamahir sembahyang. Ketika inya 15 tahun, ketika inya ada kewajiban, kada disuruh lagi inya penyembahyang. Kada disuruh lagi inya penyembahyang. Ampun maaf nih lah, ampun maaf. Munnya ada urang itu kada penyembahyang, barangkali ada kesalahan mendidik anak. Barangkali ada kesalahan mendidik anak. Mudahan dosa kita diampuni Allah. Amin ya Allah. Sembahyang fardu di sebelah. Yang pertama dari lima nih. Yang pertama sembahyang zuhur. Pertama zuhur. Kada subuh tuh leh. Zuhur dulu. Memang di kitab itu pamulaan sakali-kali adalah Jibril itu datang. Jibril itu 2 hari datang. Yang dilajari Jibril dua buting. Ulun ulang. Ketika Isra Mi'raj, Jibril berturut-turut dalam 2 hari turun. Napa tak 2 hari itu? Malajari kaifiatus shalah, tata cara sembahyang. Yang kedua, malajari ma'rifatu auqatis shalah, malajari waktu sembahyang. Melajari tata cara sembahyang, rukuk, sujud, iktidal. Yang kedua, melajari waktu-waktu sembahyang. Gitu. Jadi dua buting. Kaifiatus shalah dengan auqatus shalah. Di dalam 2 hari. Di dalam 2 hari. Isra Mi'raj itu kan malam. Datangnya kan Nabi Muhammad pas subuh. Ternyata subuh belum wajib. Kada wajib subuh. Padahal malam. Mengapa jadi kada wajib? Wajibnya pabila? Mulai zuhur. Karena Jibril turun di waktu zuhur, kada turun di waktu inta. Jangan dipadahakan kalapahan ka Jibril jar. Kalu ai datang beumrah garing gitu nah. Iya, anu, musafir nih. Anu, kalapahan kada. Allah handak memberi isyarat bahwasanya sambahyang dengan ilmu sambahyang tadahulu mana? Tadahulu ilmu sembahyang. Al ilmu muqaddam alal amal. Al ilmu imamul amal. Imam tu di muka, makmum di belakang. Jangan amal hanyar ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin, wa kullu man bi ghairi ilmin ya'mal, a'maluhu mardudatun la tuqbal. Lalaki kah babini kah munnya baamal baibadah ilmunya kadada, amalnya kada ditarima. Al ilmu syartun azimun fil ibadah. Ilmu itu syarat nang ganal di dalam ibadah. Mata intapa syartu intafal masyrutu. Munnya tertulak syarat, maka tertulak yang disarati. Syarat ibadah adalah ilmu. Mun ilmu kadada, berarti ibadahnya kada ditarima. Nah, dinta. Berarti menuntut ilmu hukumnya wajib. Pian jangan nyangka-nyangka sunat, jangan. Jangan. Dinta. Ulun menyangka kada bajuhur aja badusa. Asal. Ulun menyangka kada baasar aja badusa. Asal. Sakalinya kada umpat mangaji gin badusa. Kada belajar ini nih, ilmu nang fardu ain nih, nang fikih, tasawuf, tauhid, badusa. Apa kada badusa? Nuntut ilmu tu talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nah, itu dalil. Dalil. Kayapa cara subuh? Munnya ilmunya kadada, berarti kada wajib subuh. Nah, kan itu pahamannya toh. Dinta pahamannya. Dinta. Lalu zuhur. Nah, nomor satu sambahyang zuhur. Zuhur. Zuhur itu bahasa Arab, diambil dari dua kalimat. Yang pertama, zuhur itu diambil kata-kata zahirah, pakai alif. Zahirah. Zahirah itu artinya sembahyang yang nampak. Kan siang bolong, siang, siang, siang. Matahari di tangah kepala. Itu sembahyang zuhur, sembahyang yang nampak. Mengapa jadi kada subuh, guru? Tang juhur ha nomor satu. Ini barangkali tafaulan zaharal Islam. Islam selagi akan nampak. Zaharal iman, zaharal Islam, zaharal ihsan, zaharal rezeki. Jangan tinggalkan sembahyang zuhur. Mudahan iman kita kuat, iman kita nampak, Islam kita nampak. Zuhur. Zuhur itu zahirah. Nah, ada jua ulama yang berpendapat yang kedua, zuhur itu diambil kata-kata zahirah pakai ya. Haknya baya, tadi kan zatnya baalif. Tadi zahirah, nampak. Kalau ini zahirah. Zahirah tuh artinya panas, syiddatul har. Berarti sembahyang juhur sembahyang panas. Oleh karena itu ada namanya istiwa. Istiwa itu artinya Tuhan menggurakakan api neraka jahanam. Gitu. Panasnya ari lih jar. Panasnya ari. Seharusnya kita ketika nang merasa panas itu, mudahan ingat api neraka. Api neraka. Bahkan ada satu riwayat, nggih, wa khuliqatun nahar minan nar. Allah ciptakan siang itu dari api neraka. Wa khuliqatul lail minan jannah. Dan Tuhan ciptaakan malam itu dari surga. Ini baraah, ini cuplikan, ya kah, bagi urang nang bapikir. Ya kalo, malam tu kan nyaman, adang, takumpul keluarga, ya kalo. Itu ta, apalagi maitihi opera Van Java, ih ampih, lapor pa pulang. Tetawaan. Mudahan kita di surga sama itu. Amin ya Allah. Kadada pang nikmat nang ganal tu kacuali takumpul di surga lawan kaluarga. Ya kalo? Siang ini lapah, siang ini panas, itu gambaran api naraka. Jadi siang apalagi tangah hari. Jadi urang yang mangarja sambahyang zuhur, insya Allah, Allah lepaskan dari api neraka. Berarti guru tahanlah kada baasar, jangan jua. Di juhur dahulu. Inta. Jadi sambahyang juhur tu sambahyang panas. Sambahyang juhur tu sambahyang panas. Sambahyang zahirah namanya. Nah, jadi ada dua buting. Zahirah nampak. Zahirah syiddatul har, panas. Urang yang mangarja salat zuhur, satu, mudahan rezekinya dinampakakan Tuhan, mudahan imannya dinampakakan Tuhan. Amin. Mudahan keberkahan hidup dinampakakan Tuhan. Urang yang sembahyang zuhur, insya Allah, Allah Ta'ala padamkan api naraka untuk inya. Naraka kada manjilat lawan inya, asal bejuhur. Jadi juhur tu masya Allah. Inta. Ada namanya istiwa namanya. Istiwa itu tah. Cucuk makruh sembahyang. Sembahyang hajat, sembahyang hadiah. Sembahyang taubat, sembahyang tasbih. Sembahyang mutlak pang lah yang makruh, makruh tahrim. Inta. Duha guru, duha boleh. Kalau hari Jumat kada ada makruh. Han, hibatnya Jumat tu lah. Hibatnya Jumat. Nah, kaya di Mekah jua. Di Mekah tu imbah asar gin boleh sembahyang. Hibat tempatnya tu. Jadi tempat Mekah tu masya Allah. Hari Jumat tu dintu jua urang sembahyang. Inta. Kita lihat, sembahyang zuhur ampat rakaat. Waktunya mulai gelincir matahari. Gelincir matahari. Matahari sudah miring ke barat. Ambayang itu sudah jatuh ke timur. Sampai bayang-bayang suatu telah sama dengan panjangnya. Itu asar kena. Ada tongkat, ni tongkat nah. Inta. Bisa ke pahumaan lawan abah. Abah petani, abah nelayan. Karena urang Amuntai, urang Alabiu, urang Hulu Sungai, itu gawiannya dua aja. Munnya musim banyu, maiwak. Nelayan kah? Munnya musim karing, musim kamarau, bahuma. Jadi urang Hulu Sungai itu gawian dua, maiwak lawan bahuma. Nah, jadi ulun ni maiwak bisa, bahuma bisa jua. Gitu ta. Mahampang, masang lukah, nimbai lunta gin bisa ulun, tauraknya nah lagi. Manimbai aja bisa. Tauraknya aja lagi, tabuat mungkur nang sumur. Nah, dinta sambahyang bahari manang ada nang kaya wayah ini. Gitu ta. Amunnya padam, dada gingsit pang wayah ini, bagingsit wayah ini. Dinta. Jadi bah, asar kah balum? Nang kada ngalih kada. Cari tungkat, cari bilah, tajak di sana. Nah, imbah ditajak, imbah ditajak, itihi ambayangnya. Ambayangnya nang arah ke timur tu nah, andak di situ bilah. Nah, rabahakan, rabahakan tungkat tadi. Nah, rabahakan. Ih, sakalinya tapanjang napa? Tapanjang ambayang 2 kilan. Berarti napa? Asar. Bahari manang ada jam, bahari manang ada mikrofon. Ya kalo, bahari pakai manara, ulun manamui manara tu bahari. Jadi urang-urang ajan itu naik ke atas, uma panjang, munnya gugur sakit ngitu tu. Jadi ajan tu di atas manara, wahini kada lagi manara. Cucurungnya di manara sudah. Kita ajan di dalam masigit ja lagi. Nang tadudi ni nah untung banar, untung banar. Tu gin kada sambahyang ja mahluk. Kada tu bujuran tu. Gitu. Bahari ni Masjid Al Karamah tu, Masjid Al Karamah sebelah kanan. Wahini jadi pauduan tu. Bahari ada bahari anu semin, semin batinggi. Imbah samin batinggi ada segi ampat, ada bilah mancongol, ada mudil kaya rubu, mudil kaya bulat. Itu kayanya jam-jam sembahyang. Wahini dada lagi. Wahini sudah ada, sudah ada jam. Apalagi di HP itu apa namanya? Apa namanya ya di HP itu apa? Hah? Nang di HP ini ajan inya. Nyaringi pang, nyaringi pang. Muslim Bro. Tahu jua kah nang tuha di Muslim Bro? Muslim Bro, Muslim Bro. Han, ada nang tuha ai Muslim Bro. Kada gegampangan inya sampai ajan inya. HP ja ajan, ampunnya kada sembahyang. Jadi HP masuk surga, ampunnya masuk neraka. Gitu. Jadi ulun bisa ziarah, ziarah, ziarah ke Tarim, ziarah ke Turki, ziarah ke Mesir. Jadi waktu itu yang bermasalah waktu itu di Mesir dulu. Di Mesir bermasalah, masuk ke hotel. Hotelnya itu kayaknya padat suara. Padat suara. Kita menyangka kaya di rumah, kaya di kampung. Sekalipun di dalam rumah mendengar ajan. Itu kadada mendengar ajan. Anu, apa yu? Suara nih, suara. Jadi waktu sembahyang subuh, sembahyang subuh, ajan belum, ajan belum, ajan belum. Kita kan wajib makrifatu auqat itu bil yakin tuh, kita kada boleh dah sembahyang dah, kada mau. Kada mau sembahyang dah tuh kada mau. Sakalinya pas aja, tatap kada sah. Nya harus ada zanul mukallaf, ada nafsul amri dengan zanul mukallaf. Lain muamalah, nya ada ibadah, ada muamalah. Kalau muamalah nafsul amri, sekalipun kadada zanul mukallaf. Menjual sandal, sekalipun inya menyangka sandal urang, berarti maling. Nah, bulik betihoi beruku. Inta, napa nih tuh beruku, beduit nih. Hanyar menjual sandal urang bahayar. Napa miriknya? No Era. Sandalku tuh hai kam jual tuh. Itu jual belinya sah. Jual belinya sah. Karena inya tajual sandal kuitannya. Karena kuitannya memakai. Sebenarnya ujar kuitan sandal ini macangan sandal ikam. Cuma abah mahanyari. Berarti tajual sandal saurang, sah maling ai. Sah. Yang penting nafsul amar sekalipun kadada zanul, lain sembahyang. Sembahyang biar pas waktunya. Cuma ketika sembahyang masuk belum, masuk belum, kada sah sekalipun masuk. Jadi kada mau kada mengenal jam, kada mau. Kada mau kada makrifatu auqatis shalah, kada mau. Jadi ulun ni ulun telepon ai, ulun telepon kakawanan. Nggih, assalamualaikum. Kan ada HP. Anu, umpat betakun, apa Guru Anor? Kita ni di Mesir nih. Minta, ya sudah sembahyang subuh lah. Oh, lawas dah guru nah, guru ai. Setengah jam ada dah urang sembahyangan. Nah, bepala banget. Dinto lalu ketemu siang, guru ada lah beisi Muslim Bro. Muslim Bro tuh apa? Han, kada tahu, nang anum aja kada tahu. Nah, akhirnya di-download guru ai. Pinta. Di-download kada mau, soalnya kuotanya habis. Hen, sampai ke Turki pulang, sampai ke Turki. Muslim Bro ada. Sudah, oh, masuk sembahyang nih di Turki nih. Gitu. Kiblat kadada. Mana kiblat urang nih? Biasanya rajin di hotel tuh di atas rajin. Atau di lantai bisa jua, di lantai digagai, dicarii kadada, di atas kadada. Gitu tuh. Betakun kae keluar ke, napa ngarannya di muka hotel tuh? Iya, iya, terbuat resepsionis gitu tadi tadi. Betakun atau ninta. Jadi bahasa Arab ai ulun, ainal kiblat, ainal kiblat. Ana uridu usalli kiblat. Lalu dibawanya nang petugas ngintu ta. Masuk inya ke kamar. Sekali masuk ke kamar dibukanya laci. Laci lamari, laci, laci, laci. Nah, dibukanya laci, ada kiblat. Uma juluk ulun Turki, urang Turki, kiblat disimpani. Bepala banget urang Turki ini. Dipataknya kiblat dalam lemari salahnya aja. Bepala banget urang Turki menyimpani ke kiblat. Dinta. Ha, ditata. Itu gin sawat ulun tu abut tu. Napa lampu ni pajah kada banyala? Di hutil kada banyala lampu. Menyucuk lanu HP kada banyala. Tilpun ai kawan. Banyala haja lah listrik ikam di sebelah. Jadi jar kawan banyala. Apa ampun kami pajah? Dintata. Jar kawan bungul. Urang kartu tu dicucuk. Oh, dasar bungul jua. Astagfirullahaladzim. Han, urang kampung taka Turki itu ta. Urang yang kartu yang itu nang kartu dicucukakan ke saurang, dikantungi, dibuat ke kantong. Jadi 2-3 jam ada kami sandang gitu nah. Penyabar banget pang hidup. Kada tahu bungul saurang. Ditata han, yang tamakai selai itu gitu ta. Sangkan agar-agar. Nah, sudah. Selain dari bayang-bayang ketika matahari, nggih, ketika matahari, apa itu bacaannya tuh? Apa tuh? Apa itu? Percis. Oh, persis. Anu, persis, persis. Persis. Persis itu apa? Anu pas-pas di atas ubun-ubun. Iih, bujur leh. Pas di ubun-ubun matahari. Ulun lihat di dalam kitab awwalu man shalla zuhra, awal-awal urang yang sembahyang zuhur itu Ibrahim alaihissalam, adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Mengapa Nabi Ibrahim awal-awal urang sembahyang zuhur? Syukran, karena bersyukur atas digantinya Nabi Ismail, diganti lawan kibas kambing biri-biri. Cocok, kita biasanya bakorban tuh biasanya pagi kada? Pagi, imbah tuntung sembahyang Idul Adha. Nggih, tuntung Idul Adha kita biasanya menyembelih sapi, kerbau, kambing, inta. Itu jua kejadian. Jadi kejadian Ibrahim menyembelih Ismail itu adalah ketika waktu duha. Ketika waktu duha. Lalu kejadian itu, lalu alhamdulillah diganti Tuhan lawan kibas, lawan kambing. Salamat Nabi Ismail. Maka sembahyanglah Nabi Ibrahim, mengapa gerang? Mensyukuri nikmat zulmatil maut, kegelapan kematian. Karena urang mati itu kan kaya urang guring tadi. Urang guring kan bakijim kadap, kadap. Mati itu kadap jua, hilang panjanak. Nah, dinta zulmatul maut ngarannya. Dinta. Bahkan ujar Gus Baha lah, ulun senang lawan Gus Baha tuh. Gus Baha tuh pintar, cerdas urangnya, masya Allah. Jadi jar Gus Baha, jar Gus Baha nih, urang yang mati, urang tuh sudah mati, yang dirindukan bagi urang nang dikubur, yang dirindukan bagi urang yang mati adalah kehidupan di dunia. Kehidupan di dunia nang, ya, nang minta bulikakan tuh gitu tuh. Minta bulikakan ke dunia. Napa gerang? Handak sembahyang. Handak mengucap dua kalimat syahadat, handak hadir ke majelis ilmu. Hen, handak mati syahid baasa. Itu di kitab tuh. Berarti pahamannya yang dirindukan oleh orang yang mati adalah kehidupan di dunia yang hidup itu untuk taat ibadah kepada Allah. Itulah yang dirindukan orang mati. Yang lucunya, orang hidup napa handak mati ha? Orang mati aja handak hidup. Jadi munnya ada orang bunuh diri tu stres ngarannya. Apalagi membunuh orang, stres jua. Kan, di data. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan taat ibadah kepada Allah. Ini mudah-mudahan tuha-tuha kaya gini nih, nah. Mudahan istiqomah hadir di majelis ilmu. Amin ya Allah. Paham kah kada paham kah pian? Bulik tapakai kah kada kah? Yang penting mudahan istiqomah mengaji. Satidaknya ibaratnya banyu teh, banyu teh itu nah kada baharu, ujung-ujungnya barang manis. Kita minum aja kena, masuk kanan keluar kiri, masuk kanan keluar kiri. Nya sekali-kali gugur aja kena, gugur aja kena, gugur aja kena. Nah, kemudian yang kedua, inggan situ sembahyang asar. Selagi akan datang asar pulang. Inggih, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah, yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Jangan ada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan hambanya Allah, sekalipun 1 rupiah, jangan ada hutang lawan makhluk. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا. كرم يا رب بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى. كرم يا رب بال سيدنا واغفر لنا ما مضى. كرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.